Ginpanahag ha kalsadahan ha Borongan City, Eastern Samar, an Sinulog Festival Queen 2020 nga hi Monica Afable. Pero hini nga higayon, diri ha beauty pageant, lugod ha pagsudoy hin butsi ngan siyakoy. Sanglit diri gud maitago ni Sisa Balan an iya pagigin proud lola han iya 17 anyos nga daragita nga apo ha iya mga post ha social media. Sumala kan Sisa, diri man gud ginkakaawod han iya apo an pagsudoy hin siyakoy ngan butsi, bisan pa kon umitom pa ini han pagpinasirak. Ini nga mga picture in hirayo ha iya glamorosa nga postura kon nabulig hin mga beauty pageant. Ha text message nga ginpadangat ni Monica, diri daw niya ginkakaawod an pagsudoy tungod nga ini an nakakabulig han iya pamilya. Natuod gihapon hi Monica nga an kahusay ngan an pagigin kilala in napapanas o nawawara ha dayuday. Pero an pagpaid ha pamilya in magpapabilin. Istorya pa ni Monica, tikang pa han grade 4 hiya, nagsusudoy na hiya hin siyakoy. Naundang la ini tungod han lockdown. Pero yana nga ginpahukalan na an health protocols, bumalik na hiya ha pagbaligya. Hira mismo han iya lola Sisa an naghihimo han iya ginsusudoy. An iya natitirok tikang ha pagbaligya in nakakabulig ha ira pan-adlaw-adlaw nga panginahanglan. Karuyag gihapon niya andaman an iya debut yana nga Agosto 4. Nabulig gihapon hi Monica ha pag-atiman han nanay han iya lola. Dida han maglasurbo an Bagyo Ambo ha Eastern Samar, dida han Mayo, bumulig gihapon hiya ha mga relief efforts. Yana nga may-ada pandemya, gin-aaghat ni Monica an iya igkasi-batan-on nga magbiling hin paagi agod may kaliliawan samtang nakakabulig. Sharon Evite Carangi, ABS-CBN News.